Komisioner KPU Buleleng ring warsane puniki kajantenan nenten wenten saking angga istri. Parindikan punika kapastikayang tim seleksi komisioner sesampun calon saking anak istri kajantenang gugur. Pamargin seleksi anggota KPU Buleleng periode 2018-2023 sampun kalaksanayang. Majeng calon anggota KPU Buleleng kajantenang nenten wenten saking anak istri. Petang diri anak istri sane ngamiletin seleksi anggota KPU Buleleng gugur rikalaning tes CAT. Ketua Tim Seleksi Anggota KPU, Wayan Rideng, mariselang parindikan punika, santukan panyarengan anak istri ring KPU Buleleng banget kabuatang pinaka panyeimbang. Anggannyane jagi setata nglaksanayang seleksi kantos ring panguntat pamargin seleksi. Ring undang-undang nenten kapatutang komisioner patut madaging anak istri. Napi malih kaguat sane wenten ring galeh mangkin matiosan sareng sane sadurungnyane. Ring warsane puniki samian pamutus wantah kaambil KPU RI. Namun sayang, dari jumlah itu satu pun tidak ada keterwakilan keperempuan. Padahal menurut amanat undang-undang, dapat mempertimbangkan dan memperhatikan, tetapi sistem CAT mereka semua rontok, gugur gitu. Nah, barangkali menjadi catatan untuk di Buleleng, dari sisi partisipasi perempuan di penyelenggara ini sama sekali belum terakomodir. Sehingga mudah-mudahan ke depan bisa menjadi sebuah pengalaman dan tantangan agar sekarang kan ruang daripada peraturan perundang-undangan kan memberikan porsi kepada wanita, pada perempuan. Pamargi selanturipun wantah wawancara ring tanggal 19 Agustus. Sira sane lulus tes jagi kakirim olih tim seleksi ke KPU Pusat. Komang Yuda, Bali TV.